Molweni babukele emakhaya, ndifuna nikhumbule kuba lifikile la xesha le-Easter utata bethethe ngalo. Uyabona apha emva kwam, there's a cow that was donated by Prophet Isaiah. Uyajonga nje, uyabona nje abantu bayafika, nazi iiteksi zigcwele, neebhasi sezifikile. Uyabona nje kuyanyakazela, i-Easter seyiqalile, eShikana sekugcwele nje umlilo. Ungaphoswa, baleka, ufike late awuzufumana indawo yokuhlala. Leqa msinyane kuzobe kugcwele naphandle. Siza kwenza ukuthi wonke umuntu afumane isitulo, ahlale. Unceku kaNkulunkulu izawube isebenza ngendlela esisimanga. Ndinoloyiso kwaVelem, ndisuka kulaa branch yaseBusikisi phantsi kaProfetess Zimasa Maphungu. Se-one up building for iPasika. Sinethemba eliqinisekileyo ngoba into zizawutshintsha because sizibonile zitshintsha.